Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Заман 12 сагъат 35 минут. «Таулу джуртумда» деген бериуню башлайбыз. Бюгюн таулу джуртума къууанч келген кюндю. Къарачайны джангыдан туугъан кюнюдю. 14 джылны тюрме азап чегип, таулу джуртуна къайтхан къууанч кюнюдю. Бюгюн Къарачайны джангырыу кюнюдю. Кавказны ташын джалап, сууун ичерге кюсей, киши джуртлада 14 джылны азабын чеккен аккалагъа, аммалагъа эм уллу къууанч келген кюндю майны 3-сю. Аждагъанлача джашларын къралны джаудан сакъларгъа къазауатха ашырып, кеслери да къралны джауу деген джалгъан бедиш тагъылып, къум тюзлеге тёгюлген къартланы, тиширыуланы, сабийлени къууанч кюнлериди бюгюн. Къралны эм уллу саугъасына, Совет Союзну Джигити деген сыйлы атха теджелген джашланы эм кёп ёсдюрген миллетни байрамыды бюгюн. Миллет саныбызгъа кёре эм кёп джигит Къарачайдады. Кеси да алай бош тюл, экинчи орунда тегейлиледиле да, алада хар 11 000 адамгъа бир джигит джете эсе, бизде хар 6000 адамгъа бир джигит джетеди. Теджелгенлени, тыйыншлы болгъанланы барына да берилселе уа сыйлы атлары, адам ийнанмазча кёргюзюмле боллукъ эдиле. Урунууда джетишимлерибиз а, кёчгюнчюлюкде киши джуртлада Социалист Урунууну Джигити деген атны алыр ючюн къаллай бир ишлерге кереклисин айтхан къой эсенг, кёзге кёргюзген да къыйынды. Шыдакъланы Патя, Гюрджюланы Нузулла урунууда киши джетмеген кёргюзюмлеге джетгендиле. Джашла бла тенгликде къолларына сауут-саба алып, къазауатда джигитлик кёргюзген къызларыбыз а, мындан ары къуру мамыр джашауда джигитлик этерге Аллах буюрсун джашларыбызны, къызларыбызны, илмуда, адабиятда, хунерлик ишде, башха санагъатлада. Энди бир миллет да сынамасын кёчгюнчюлюкню азабын. Мен тансыкъ болуп келгенме, тенгле, Учкулан башы таулагъа. Мен джылы салам береме энди, ёлгенле къалып саулагъа. Ой ташын джалап, сууун ичейик бу ёзенлени, джерлени. Сыйлы атларын кюйге салайыкъ тышында джан бергенлени. Шам Къарачайым, къучакъ джаяйым, сени терсликден къоруулай. Да джалан аякъ бир айланайым, ким сау къайтды деп соруулай. Тузлу Джыламукъ бетими джууа, ёксюзле бла джылайым. Да кенгде къалгъан ёлгеннге атап, джер сайлап, сынташ салайым. Къыйынлыкъ чекген бу джарлы халкъым кёз ашдыра джыр джырлайым. Ой, ата джуртум, сыйлы Къарачай, мен къууаннгандан джылайма. Узакъдан келип, тансыкъдан кюйюп, джюрек таралып джырлайма. Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашидни республиканы джамагъатына багъышлагъан алгъышлауунда миллетибизге джетген зарауатлыкъны да сагъына, мамыр джашау, насып, саулукъ теджейди. Тюзню ётмеги тюзде къалса да, ит ашамаз дегенлей, кёп къыйынлыкъ сынады эсе да, тюзлюк хорлап, миллетибиз джуртуна къайтды. Мындан ары джуртунда тамырлары бегисин Къарачайны. Аллах бюгюн кюнюбюзню кюсетмесин. Рахатлыкъда, джуртунда ёмюрлюкге джашасын, джашнасын Къарачай. Республикан аралыкъда джашайды Боташланы Батталны къызы Шамшият. Атасы къазауатны аллы бла ауушуп, анасы кеси бютеу юйдегини джыйып барып, ызларына да сау-эсен алып къайтханды. 10 сабийни бири болуп, мындан да кёчюрюлюп, ызына да къайтып келгенди Шамшият. Бюгюнлюкде беш сабийни анасы, 17 туудукъну аннясыды. Миллетибизге алгъыш сёзюн багъышлайды. Аллах кеси къыйын ишни бермесин. Къыйын ишни кёрюрчю къалмагъанбыз. 13-14 джылны Къазахстанда тургъанбыз. Андан къайтып келгенбиз. Миллетибиз джыйылып, къууанч этгенди, Аллахха шукур. Бюгюн да джокъду хатабыз, ишлейле, ашайла. Тамадабыз да аман тамада тюл, адамларыбыз да аман адамла тюл, Аллахха шукур, ишлейле, хоншулагъа къарайла. Аллах мындан ары энди къыйын затны кёргюзмесин. Миллетибиз къууанып джашарча насыпны Аллах буюрсун, къууанч этип джашап, рахатланып ашаргъа Аллах буюрсун. Биз къоркъгъан ишле Аллах бермесин. Джаш тёлю айнысын, бир-бирин билсинле, бир-бирлерине иги болсунла, Аллахха шукур болсун. Джокъду хаталары, узакъ джашасынла. Аллахны къолундалла, Аллах болсун нёгерлери, Аллах болушсун барына да. Къууанч бла джашаргъа Аллах буюрсун, миллетибизге Аллах кёп джашау буюрсун. Тансыкълы къучакълап эсими, тыялмай узакъда кесими. Тауларым, мен келгенме сизге, акъылым бёлюнмез чырт тюзге. Шыйыхла сукъланнган тауларым, болурсуз мёлекге сиз джандет. Зарлыкъгъа, зорлукъгъа джегилмез, намыс бла согъулгъан тау адет. Шыйыхла сукъланнган тауларым, болурсуз мёлекге сиз джандет. Зарлыкъгъа, зорлукъгъа джегилмез, намыс бла согъулгъан тау адет. Къушуну тум къара джамчысы, аджалны ууады къамчысы. Джокълалла ма сизни, тауларым, аяусуз теплелле джауларым. Ёмюрдю сау ёмюр 14 джыл, тансыкълыкъ бешикни тебретсенг, кесинге кёлете бир кесинг. Джарангы байларгъа кюрешсенг, ёмюрдю сау ёмюр 14 джыл. Тансыкълыкъ бешикни тебретсенг, кесинге кёлете бир кесинг. Джарангы байларгъа кюрешсенг. Тауларым тау къушну айнытхан, джуртуму джулдузлай джарытхан. Тёздюгюз, кёп затха тёздюгюз, кёп тюрлю налатны кёрдюгюз. Энди уа тюзлюкню джарыгъы чучхурча къуюлад башына. Джангыдан туугъанча дуниягъа, сиз аласыз тансыкъ халкъымдан. Энди уа тюзлюкню джарыгъы чучхурча къуюлад башындан. Джангыдан туугъанча дуниягъа, сиз аласыз тансыкъ халкъымдан. Халкъыма келмесин къыйынлыкъ, тауларым, чекмегиз сыныкълыкъ. Туумасын энди кюн къаргъышха, Уллу Аллах, амин де алгъышха. Халкъыма келмесин къыйынлыкъ, тауларым, чекмегиз сыныкълыкъ. Туумасын энди кюн къаргъышха, Уллу Аллах, амин де алгъышха. Сыйлы Аллах, амин де алгъышха. Ашхы Аллах, амин де алгъышха. Къарачай районда къартланы советини башчысыды Ардуханланы Энвер. Джыллары келгенлеге бир да бек къайгъырады. Артыкъсыз да къазауатны, кёчгюнчюлюкню сынагъанлагъа. Ол къауумну кереклилерине джюрюте турургъа деп, шофёр да тутуп, кесини ачхасына мешина да алып бергенди. Больницагъамы, тюкеннгеми керек болгъанлай къонгурау этедиле, мешина джетеди. Энвер да джуртундан кенгде, Орта Азияда туугъанды. Сабий кёргенин унутмаз дегенлей, Энверни эсинде да кёп зат къалгъанды. Киргизия, Ворошиловская область, Фрунзенский район, село Васильевка. Мени анамы къарнашы атагъанды алайгъа, и орамны да ичинде ол этгенди. Хамит Байрамкулов Абулович, ма бу лётчик-испытатель болгъанды къазауатны заманында да. Мен анда, къайдам, ма бу харбузла, хауун, сора керти къарачай миллет ишлеген миллетди да, ары барып тюшгенликге, но анда да ала землянкала этип, кеслерини башларын тутуп, андан землянкаладан чыгъып, юйле ишлеп, бачха ишлеп, анда мен ма аны помнить этеме, къайдам, эгеччигим школгъа баргъан, биз чабышып айланнганыбызны. Сёз ючюн, анда да къарачай миллетни тилеген этгенле да, кетмегиз деп. Кунаев бир да бек кюрешген. Алайда область этейим, этейим, ишлегиз, джашагъыз бизде деп. Алай а къарачай миллет акъыллы миллетди. Именно акъыллы миллет, андан бир сууун ичип, ташын джалап турсакъ да, биз ызыбызгъа къайтыргъа керекбиз деп. Ма бизни къайтаргъан къартла джандет тапсынла, ёмюрлери узакъ болсунла. Кесибизни старинный джерибизге къайтаргъанла, джуртубузгъа, элибизге, джамагъатыбызгъа. Мындан кёчген заманда, сёз ючюн, къайдам, къырылдыла дегенле да, къырылмагъанла анда миллет. Миллет ким болгъанын кесин кёргюзтген экен да, ол, сёз ючюн. Къайсы Владимир Григорьевич алай айтхан Нью-Йоркда конгрессде: «Их выслали как врагов народа депортировать, но они всему миру показали, что в истории болмагъанды алай, они оттуда вернулись героями своего труда», дегенди. «Ещё не было», дегенди. «А если у них была бы родина, — дегенди, — каждый, который воевали, остались у них дети и старики, — дегенди, — в Карачае», дегенди. Бары да ачха джыйып, чындай свитерле къазауатха этип тургъанла. А сёз ючюн, ол миллетни депортировать этгенле. Но ол миллетни родинасы болса, их было бы очень много героев Советского Союза, дегенди. Бирге къоркъа тургъан конгрессде къарачай миллети. Аллах разы болсун, къайсы Владимир Григорьевичге, мен разыма ол адамгъа, бизни миллетге аллай сый бере. Ол керекли болгъан, кесиникиге айтмагъанды да, именно бизни миллетге айтхан. Кёчюп келебиз анда. Но иерге унамагъанлыкъгъа, всё равно пахмулу миллет анда да окъуп келгенди. Биз Первомайскеге келген эдик. Артдан а Учкулан къулакъ дейле. Алайда джашап башлайбыз, сора атам бери Учкуланнга келеди да, экибиз юйюн кёреди да. А Учкулан, Хурзук, ол къарачайлыны эм сыйлы джериди. Ол къарачайлыны джюрегиди. Ары келебиз, ол юйледе сора грузинле тура эдиле. Бизге бир комната, джакъы бир коридор бериледи. Бир да кёп адам келеди бизни юйлеге. 10-шар, 15-шер семья джашай эдиле. И джашай башлайбыз анда. Акъыртын-акъыртын къарачай миллет Учкулан ёзенде бек ариу джашап башлайды. Аллахха разыма мен, что меннге былай сыйлы миллетим ичинде джашагъаныма. Мен разыма, меннге сый берип, мени миллетим, мени разы этген миллетиме. Мен да разы этерикме ол миллетни. Любой ценой этерикме. Аллах алгъышлыкъ этсин къарачай миллетни. Къарачай миллетден келечиле Хрущёвха джол салып, биринчи баргъанла тюбеялмагъанларында тюнгюлюп къоюп олтурмай, дагъыда экинчи кере да башхаланы къурап ийип, ала тюбеп, кърал башчыны умутландыргъанын айтып келип къууандыргъандыла. Алай бла Къарачайны онглу адамлары къуру кеслерини миллетге джол ачхан бла къалмай, башха миллетлеге да ачхандыла джол ата джуртларына. Ол келечилени арасында Курджиланы Таубий бла аны юй бийчеси Нузулла да болгъандыла. Ата-ана сыры балада дегенлей, эки онглу адамыбыздан туугъан алим Боташланы Фатима Къарачай-Черкес гуманитар излем институтну къарачай тилден бёлюмюню тамадасыды. Аллахны игилиги бла, кеслерини да ёткюрлюгю бла, билимлери бла джол чыкъды, джол ачылды. Кърал тамадагъа да тюбедиле, сёзлерин да ангылатдыла. Миллетни бола тургъан ишин да билдирдиле. Ызларына, джерлерине, ёмюрлюк джашап тургъан юйлерине келирге излемлерин да айтдыла, ангылатдыла. Аны бла аллай уллу указ да чыкъды. Шукур Аллахха. Кърал къагъытлагъа кёре, окъуйбуз, къарачайланы ызына къайтарылсын деген указдан сора да эки ыйыкъдан бютеу депортированный, ол къысталгъан миллетле, депортированный миллетлени да ызларына къайтылсын деп буюрулду, дагъыда бир указ чыкъды. Ма аллай уллу биринчи хорламлары, уллу къазауат, Ата джурт къазауатда хорламлыкъ этип келген. Аны ызындан бу хорлам къралны, миллетни ызына къайтаргъан. Аны ызындан къалгъан кёчюрюлген миллетле ызына къайтаргъан. Ма аллай уллу, юч уллу хорламны мен былагъа джазаргъа эркинлигим бар деп турама. Буюругъа. Бюгюннгю тёлюге алгъыш сёзюнгю айтсанг, Фатима. Бюгюн тёлюге эм уллу алгъыш хар ананы, хар атаны, юйюм-юйдегим рахатлы болсун, билимли болсун, саулукълу болсун деп тилейле. Миллетиме саулукъ излейме, игилик излейме. Быллай затла къайтып, аман тюшде да келмесинле. Амин, Аллах. Республикабызда, къралыбызда, бютеу дуния башында сакълансын мамырлыкъ, рахатлыкъ. Дунияны башында миллетлени арасында джашнасын миллетибиз, джашасын Къарачай-Малкъар, энди бир миллет да ёмюрю сынамасын джуртундан айырылыуну. Аллах, сен сакъла Къарачайны, мингле бла къышны эм джайны, саныбыз джетгинчи Къытайны. Аллах, сен сакъла Къарачайны. Бюгюнлюкде бир джашаудан, биреуню къыйынын ашаудан, онглуракъ онгсузну бошаудан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Кесини тилин билмегенден, Къобанны сууун кюсегенден, тауладан узакъда ёлгенден, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Ашындан мардасыз тойгъандан, байлыгъы ючюн адам сойгъандан, кеси ючюн тенгин джойгъандан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Кесини миллетин сатхандан, адамны сыртындан атхандан, таулу намысны унутхандан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Тёгерекде джаннган отладан, аяусуз, хатерсиз топладан, бир-бирин къыргъан бу затладан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Джер-суу юлешиуге джетгенде, хоншунг бла уруш этгенде, керексиз ёктемлик этгенден, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Керексиз ёктемлик этгенден, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Керек кюнде хомут болгъандан, алгъа бармай артха бургъандан, кимге да табынып тургъандан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Кимге да табынып тургъандан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Аллах, сен сакъла Къарачайны. «Таулу джуртумда» деген программаны муну бла бошайбыз. Аны редактору Къоркъмазланы Салима, звукорежиссёру Къобанланы Ансар. Эсен болугъуз.